ฏิวัติวัฒนธรรมจีนเป็นห่วงเวลาเดียวกับที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนของจีนเคลื่อนเข้าสู่ทิเบตสังหารพระสงฆ์ชีและผู้คนพร้อมๆกับเผาทำลายวัดหลายพันแห่งทั้งที่รับรู้ว่าศาสนาเป็นศูนย์กลางชีวิตของคนทิเบตในห่วงเวลาแห่งความวุ่นวายองค์ดาไลลามะที่ 14ทรงเดินทางไปกรุงปักกิ่งเมื่อปี 1954 และอยู่ที่นั่นเกือบ1 ปีเพื่อเจรจาสันติภาพกับเหมาเจ๋อตุงประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีนและได้พบกับผู้นำจีนคนอื่นคือโจเอินไหลนายกรัฐมนตรีด้วยและทรงได้รับคำตอบจากประธานเหมาว่าศาสนาคือยาพิษเมื่อการเจรจาไม่เป็นผลองค์ดาไลลามะและคณะต้องรอนแรมเดินเท้าและขี่ม้านานนับเดือนเพราะอยู่ทิเบตต่อไปไม่ได้จากนั้นคนทิเบตอีกจำนวนมากลี้ภัยตามพระองค์เพื่อไปอยู่ที่ธรรมศาลาโดยที่ยังไม่แน่ใจว่าอนาคตจะได้หวนคืนสู่ทิเบตอีกหรือไม่ Your Holiness, I have been following your stories, your struggle for years and years, and today I've been talking to you personally. I'm just wondering, have you ever got angry with China, or are you angry with China? No, no use, no help. Angry with my own people, some people who are working in my office, yes, occasionally I lose my temper. Not with China, not at all? China. That is the serious sort of reasons ordinary people to develop anger, hatred. Here I really need a special sort of practice to control, to restrain development of negative sort of feeling. So actually, practically every day when I meditate, is visualize some of these sort of Chinese hardliner who really make sort of awful decisions on spot. Is visualize them and then develop a special sort of sense of concern, special sense of what their well-being. That my part of my daily practice is very essential. If I lose my temper or hatred towards Chinese, then what use this Buddhist rope? Then all my talk become just hypocrisy. In teaching, it states your enemy is best your teacher. So you regard China as your best teacher? Not China as a whole, those Chinese communist hardliner, but Chinese people, very nice people. We always admire them. And according to some information, now in China, the Buddhist population in China over 300 millions. So traditionally, Buddhist country, very, very much respect, and their culture. And also their cuisine or whatever call their meal, Chinese food, delicious. Everybody loves that. And nowadays, among Chinese intellectuals, some students, some ordinary businessmen who have some sort of ability or opportunity to know the reality about the situation, all showing genuine concern, genuine sympathy, full support. And also, we are not seeking separation. Past history is history, but we are looking forward. I always admire the spirit of European Union. Different country, but for common interest, work together. So Tibet, backward sort of country, join with people from China. For material development is concerned, it's our interest. Meanwhile, you see, we should have full right to preserve our own culture, our own religion, our own language. That is Chinese autonomy. The system of the autonomy actually, you see, give the right to preserve these things. So we are not seeking separation from China. Of course, meantime, I think you may sort of heard some people outside as well as inside, is some Tibetan
really want independence. But I feel that's, of course we have right, but we must be practical and should look, as I mentioned earlier, more holistic way. Not just emotionally, you see, independence. Independence is not sufficient. We must look holistic and realistic. รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่พระองค์ได้รับเมื่อปี 1989 เป็นสัญลักษณ์สำหรับการต่อสู้เพื่อคนทิเบต 6 ล้านคน ที่จนถึงขณะนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นความเคลื่อนไหวโดยปราศจากความรุนแรงไร้ซึ่งการสะสมกองกำลังติดอาวุธผ่านรัฐบาลทิเบตพลัดถิ่นนอกจากองค์ดาไลลามะผู้ที่ตลอดมาทรงอธิบายว่าทำหน้าที่เสมือนโฆษกให้กับคนทิเบตพระสงฆ์อีกรูปศาสตราจารย์ซัมดองรินโปเชทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่นับตั้งแต่ลี้ภัยออกมาจากทิเบตด้วยกันท่านรินโปเชเป็นนายกรัฐมนตรีทิเบตพลัดถิ่นอย่างต่อเนื่องมานานถึง10 ปีระหว่างนั้นได้เจรจากับรัฐบาลจีนถึง9 รอบ 9 rounds of talk with China, so it's quite a series of talk. Do you consider it as quite a successful negotiation? Because as long as you can talk, so it must have meant something. Yes, I do not term it as a success because always it is very frustrating and difficult. In spite of that, we were able to engage them and we were able to talk with them face to face, and we are able to give them so many documents in which a lot of explanations and clarifications, and also how the Tibetan issue can be resolved in future, which are all we are able to hand it over to them. So that means it was not useless. In spite of very frustrating, but it was useful, and we are able to make our demand very clear. During the negotiation, do you consider China as your enemy? No. As a Buddhist community, we do not consider anyone as our enemy. They are our opponents. We have differences with them, but after all, they are all human beings, and all human beings are subject of compassion, and they are all equal, and they have to be respected as humanity.